Bän artist, bän işleerim anılmış bir ansamblidä, Türkiyä oyun ansamblindä Düz Ava. Bu çoyu bilerlär, ani bizdä eşimnän var bir duet. Taa bir uur, angısını bän pek siirek insana annadêrım hem dä insana göstererim. Kompozitorluk uuru. Bän bütün küçüklüümü büüdüm muzıka arasında. Bizdä geçmärdi bir dä gün, bir dä yortu, neredä olmasın muzıka. Sovetskiy insan evdä pek az iyecek. O lääzım stolovalar. Yorgunum pek. Bütün gün işlemişim. Açêrım o kapuyu. Da açan kızım deer: "Babam, sän geldin mi? Nesoy yoruldun? Al uşaa da git oyna." O uşaa lääzım şindi vakıt. Kapannarda taa az insan olsun. Diil lääzım poliţiyayı taa büütmää, ama lääzım ayleleri kaavileştirmää. Çalêrım, bizdä orada var hor, biz üüreneriz. Git işlä, o artist olmuş. Te, te, te. Yap te onu, neyi utanmayacan anan hem boban önündä yapmaa.